مرحبا بكم أعزائي تلاميذ أولى بكالوريا علوم خيار فرنسي وعربي. سعدت باللقاء معكم في هذا الفيديو الجديد الذي سنتناول من خلاله الفقرة الأخيرة من درس الاشتقاق وتطبيقاته la dérivabilité et ses applications. ويتعلق الأمر بفقرة المعادلات التفاضلية أو ما يسمى باللغة الفرنسية les équations différentielles. لكن كما تعلمون أعزائي التلاميذ فهذا المفهوم الرياضي يبقى مفهوما شاسعا وجد معقد، لذلك سوف نقتصر في مستواكم إن شاء الله بدراسة نوع من هذه المعادلات. ويتعلق الأمر ب l'équation différentielle de la forme y seconde plus oméga au carré y est égal à 0. إذن على بركة الله نمر إن شاء الله لتقديم تعريف هذا النوع من المعادلة التفاضلية. La définition. Soit oméga un réel non nul, l'équation y seconde plus oméga au carré y est égal à 0, dont l'inconnu est la fonction y, tel que y seconde est une dérivée seconde de y est appelée une équation différentielle. إذن نحاول باش نشرح لكم المفهوم. فهاد لي زيكواسيون ديفيرونسييل قلنا بأنه حنا كندرسو فقط هاد لا فورم لأن كاين بلوزيور إيكواسيون ديفيرونسييل، داكور، ولكن نتوما غادي تقتصروا إن شاء الله على هاد لا فورم اللي هي تري سامبل و تري فاسيل. دونك اللي خصنا نكونوا فاهمين أن ليكواسيون ديفيرونسييل لانكوني توجور كيكون هو لا فونكسيون y، ماشي بحال ليكواسيون العادية اللي تيكون فيها لانكوني ان فاريابل لو فاريابل ريال، داكور. هنا لانكوني هو لا فونكسيون سي اون فونكسيون، داكور. دونك y seconde هو la dérivée seconde de la fonction y، حيت y c'est une fonction، داكور. شنو هو لا ديريفي سكوند؟ هو لا ديريفي هي لا ديريفاسيون ديال لا بروميير ديريفاسيون ديال إيكغيك، داكور. يعني غاديريفي لا فونكسيون إيكغيك المرة الأولى وتعاود ديريفيها المرة الثانية وغتعطيك إيكغيك سكوند، داكور. لي زيكزومبل باغ إكزومبل مثلا إلا خدينا هاد أوميغا، مثلا أوميغا كاري إلا درنا في بلاصتها 8، داكور. تعطينا هاد ليكواسيون، هاد ليكواسيون جينيرال، ليكواسيون هاد لا فورم جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسييل غتولي عندكم فقط هي y seconde plus 8 y égale à 0، داكور. باغ اكزومبل مثلا عطينا عاوتاني اون اوتر فالور اوميغا، داكور. الا خدينا مثلا اوميغا او كاري تيكال 3 نحصلوا على هاد ليكواسيون ديفيرونسييل، داكور. في لو باراغراف ان شاء الله الجايه غادي نشوفوا لا بروبريتي، داكور. لا بروبريتي الهدف منها هو كيفاش غادي نديروا لا سوليسيون ديال هاد لي زيكواسيون ديفيرونسييل، داكور. دونك غادي نقراو لا بروبريتي. سوا اوميغا ان ريال non nul, on considère l'équation différentielle E y seconde plus oméga carré y égale à 0, d'accord. Donc هذا هو لا فورم ديال جينيرال ديال l'écriture ديال l'équation différentielle اللي عندكم في هاد السنة. Bon, la solution générale de E est la fonction y définie par y de x est égal à alpha cosinus oméga x plus bêta sinus oméga x, tel que alpha bêta appartient à R2. Ça veut dire tel que alpha et bêta ce sont des réels, d'accord. Bon, je vous explique la propriété. La propriété comme l'équation donc générale, la forme générale de l'équation différentielle عندكم مثلا شي équation différentielle على هذا الشكل راه هي اللي عندكم في هذا لاني. شنو هو لا سوليسيون ديالها؟ لا سوليسيون ديالها غادي يكون سي اون فونكسيون، داكور، y اللي غنرمزو لها ب y، داكور. هاد y هادي شنو هي ليكريتور جينيرال ديالها؟ هي هادي y de x كتكتب على سو لا فورم alpha
cosinus oméga x plus bêta sin oméga x. Ça veut dire que la propriété, c'est d'accord, la forme générale de la solution. On a comme un exemple là, ou bien la remarque. On passe à la remarque. On peut écrire aussi cette solution sous la forme de y de x alpha cosinus oméga x plus phi, tel que alpha phi appartient à R2. D'accord? يعني هاد لا سوليسيون هاد لا رومارك شنو هو الهدف منها؟ انك الا ما بغيتيش مثلا تكتب لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ديالك على هاد الشكل، راه ممكن عاوتاني تكتبها على هاد الشكل. داكوغ؟ وراه قرينا كيفاش كنمروا من هاد لا فورم من هاد ليكريتور لهادي. On utilise les propriétés de transformation. D'accord? القواعد ديال transformation trigonométrique اللي قريناهم في la leçon trigonométrie. D'accord? وهاد لا فورم راه هي اللي غتبقاو تخدموا بها لاني بروشين ان شاء الله في الدوزيام اني دو باك في سيونس فيزيك. داكوغ؟ y de x est égal à alpha cosinus oméga x plus phi. من بعد غتقراو هاد ليكواسيون هادي. جو سي با جو بونس غتقراوها في لا ميكانيك. اوكي؟ دونك حنا ان شاء الله الهدف ديالنا نقراو حنا الهدف ديالنا في هاد لا سيونس هو تعرفوا على هاد لي زيكواسيون ونتعرفوا على comment on va résoudre ce type des équations différentielles. D'accord? Donc on passe. Exemple 1. هذا هو l'exemple المثال اللي غنعطيكم. مثلا عطونا مثلا هذا l'exemple هذا. Résolvons l'équation différentielle suivante. D'accord? هذه l'équation différentielle. مثلا هذا هو la forme générale. دابا خديت انا هنا مثلا اوميغا كاري في بلاصتها درت 4 وعطاتني هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. حنا ان شاء الله دابا الهدف ديالنا شنو هو؟ نعطيو لا سوليسيون ديالها جينيرال. داكور؟ سكون فا اوتيليزي اون فا اوتيليزي سيت فورمول، نستعملوا هاد القاعده هادي. داكور؟ دونك اون باس à la réponse. On a y seconde plus 4y égale à 0. D'accord? On pose oméga au carré est égal à 4. Maintenant, كتكون oméga au carré. Alors, كما كتعرفوا la solution ديال هاد l'équation هادي. كي بغينا oméga اش غنديرو؟ Oméga est égal à racine carrée de 4 ou oméga est égal à moins racine carrée de 4. D'accord? Il y a plusieurs façons pour résoudre cette équation. D'accord? باش تحلوا هاد المعادله هادي راه عندكم بزاف ديال لي فاسون. داكور؟ Donc oméga est égal à racine carrée, ou la dire on a l'identité remarquable, il y a plusieurs façons. On a طبقت la méthode. Oméga est égal à racine carrée de 4 ou oméga est égal à moins racine carrée de 4. C'est-à-dire, implique oméga est égal à 2, la racine carrée de 4 il y a 2, ou oméga est égal à tout simplement moins 2. On prend oméga est égal à 2. D'accord? On va une seule valeur. D'accord? je vais prendre par exemple oméga est égal à 2. انا اعتبر انا اوميغا est égal à 2. راه شي واحد فيكم يقدر يعتبر ياخذ مثلا القيمه اوميغا est égal à moins 2 حتى هي راه صحيحه. حنا نعتبروا غالبا كناخذوا هاد لا فالور بوزيتيف. داكور باش نيفيتيو لو بروبليم ديال لو موان. D'où la solution générale de cette équation différentielle est la fonction y définie par y de x alpha cosinus شنو كنا كنكتبوا alpha cosinus اوميغا x plus بيتا سين اوميغا x. دونك دابا عندنا اوميغا لا فالور ديال اوميغا معروفه. دونك كتولي عندك y de x est égal à alpha cosinus de x plus بيتا سين de x. هنا في بلاصه اوميغا est égal à 2. D'accord? Tel que alpha bêta appartient à R2. Ça veut dire tel que alpha et bêta ce sont deux réels. Deux réels. D'accord? Donc alpha مع bêta par un عدد حقيقي يعني des réels. Ok? On passe à l'exemple 2. Résolvons l'équation différentielle suivante. Y seconde plus y égale à 0. D'accord? Un f plus oméga, donc je vais de la même façon que précédemment, on pose oméga au carré toujours est égal à 1. Je vais le coefficient, comme un y, que dire on pose oméga au carré est égal à 1. D'accord? Alors oméga égale à 1 ou oméga est égal à moins 1.
داكور. هنا عندكم لو كوفيسيون هو 1. وهنا مثلا في السابق اوميغا، هنا درنا اوميغا كاري تيغال 4. داكور. هنا لو كوفيسيون هو 4. دونك on pose oméga au carré est égal à 1, alors oméga est égal à 1 ou oméga est égal à moins 1. Donc, il a dit que oméga est égal à racine carrée de 1, il y a 1, ou oméga est égal à moins racine carrée de 1, il y a moins 1. On prend toujours oméga égal à 1. D'accord? Alors, on a obtenu une valeur positive. D'où la solution générale de cette équation est la fonction y définie par y de x est égal à alpha cosinus x. D'accord? On a oméga x. On a oméga est égal à 1. Il y a un cosinus 1x. 1x هي x. Alpha cosinus x plus bêta sin x. D'accord? Tel que alpha bêta appartiennent à R2. Ok? Bon. On passe à l'exercice d'application. La première question, résoudre l'équation différentielle suivante. Il y a l'équation différentielle. Y seconde plus 3y est égal à 0. La deuxième question, déterminer une solution particulière de E qui vérifie les deux conditions suivantes. Y0 égale à 0 et y', la dérivée de la fonction y, au point 0 est égal à 3. D'accord? On va répondre à la première question. Réponse 1. Donc, la question 1 est immédiate. يعني مباشرة. D'accord? يلا درنا بزاف ديال الأمثلة. درت معكم 2 exemples. Donc, je pense que tout le monde, إن شاء الله, غادي يكونوا فاهمين كيفاش غادي يجاوبوا على la question الأولى. Donc, on a y seconde plus 3y égale à 0. De la même façon que précédemment, on pose toujours oméga carré, nada, oméga أسيتنا كتساوي 3. D'accord? Oméga carré est égal à 3. Alors, oméga est égal à racine carrée de 3 ou oméga est égal à moins racine carrée de 3. On va prendre aussi la valeur positive. Par exemple, oméga est égal à racine carrée de 3. Donc, la solution générale de cette équation est la fonction y définie par y de x alpha cosinus racine de 3x plus bêta sin racine de 3x. هنا oméga est égal à racine de 3. هنا كنديرو cosinus oméga x. Je vous rappelle cosinus oméga x. هنا oméga x عاوتاني. D'accord? Tel que alpha bêta appartient à R2. Donc, السؤال الجديد بالنسبة لكم هو la deuxième question. D'accord? Donc, غنمشيو لهنا إن شاء الله. Cherchons maintenant la solution particulière. D'accord? La solution particulière, ça veut dire quoi? Ça veut dire, on dit que c'est la solution particulière, ça veut dire il faut déterminer tout simplement la valeur de alpha et bêta. D'accord? Là, la solution générale. Est-ce que c'est la solution générale? Alpha et bêta, ce sont des réels. On a une valeur alpha ou la bêta, il y a une infinité de solutions. D'accord? Donc, on a y de x est égal à alpha cosinus racine de 3 x plus bêta sinus racine carrée de 3x. D'accord? On va imposer à la condition الأولى هذه la condition. Donc, y de 0 égale à 0 équivaut à, il est à 0, l'image de 0 بعد la fonction, tu l'as alpha cosinus, هنا إلا درتي هنا 0 تولي هنا كوس 0 حيت هنا racine carré de 3 racine carré de 3 إلا ضربتيها في 0 كتولي هنا 0 بلس بيتا سين ميم شوز هنا 0 شحال تساوي هاد يديك 0 égal à 0 donc هنا égal à 0. Vous savez que sin 0 est égal à 0 كما كتعرفوا بأن sin 0 est égal à 0 donc هادي ما غتبقاش. aussi cosinus 0 est égal à 1. D'accord? Donc, غتولي عندكم هنا شنو غيبقى لكم هنا؟ غتولي هنا الفا فوا 1 الفا فوا 1 اللي هي الفا وهنا ما غيبقى والو لان هنا بلس 0 غتولي هنا الفا غتلقى هنا الفا يتيكال 0. داكور؟
إلا كانت alpha est égal à 0 donc y de x devient quoi كيفاش غتولي y de x إلا كانت هذه 0 هذه غتمشي كاملة لأنها غتولي 0 في واحد النومبر هذا كامل تولي هنا 0 غتبقى لك هنا y de x tout simplement est égal à bêta sinus racine carrée de 3x داكور دابا اش غادي نديرو كيما درنا في الاول دابا اش غنديرو غنامبوزيو لا كونديسيون لا دوزيام كونديسيون داكور اللي هو هذا غنخدمو دابا بهاد لا كونديسيون هادي غتخدمنا بهاد داكور وحددنا بها الفا خدمنا بالاولى وحددنا بها الفا لقينا فيها 0 من بعد عوضنا هنا هادشي كامل غيولي 0 تبقى لك غير هادي y دو x ايكال بيتا سين راسين كاري دو 3 اكس دابا باش نديتيرميني هاد لا فالور ديال بيتا اش غادي ندير غنامبوزي هاد لا كونديسيون هادي غنطبق هاد لا كونديسيون الا بغيت نطبق هاد لا كونديسيون شنو خاصني حيت هنا عندكم y بريم عندكم لا ديريفي د لا فونكسيون يعني خصك تكالكولي بعدا لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون هادي ولا ديريفي درنا لي ريغل ديالو مع لي بروبريتي ديالو في لي شابيتر اللي دازو في الكور donc on a d'accord en d'autres termes on a y de x est égal à bêta sin racine carrée de 3x équivaut à y prime on calcule بعدا la dérivée ديال la fonction ديالنا y prime de x est égal à quoi ملي كتبغيو تكالكيلو لا ديريفي ديال هذه راه درنا قاعده ملي كتكون عندكم سينوس سين a x plus b a x plus b كتخرجوا هذه هاد a هاد لو كوفيسيون هنا اذا y prime de x شحال غتولي غتخرج هاد غاسين دو 3 هنا غتولي هنا غاسين دو 3 فوا بيتا كوسينيس وهاد السينيس كتبدل بالكوسينيس داكور هادي هي القاعده باش كتحسب لا ديريفي ديال السينيس ا اكس اون جينيرال ا اكس كتخرج هنا ا ودير هنا كوسينيس وتخلي هادشي كما هو دونك هنا الا خرجنا هنا غاسين كاري ديال 3 غتولي هنا غاسين كاري دو 3 بيتا كوسينيس racine carrée de 3x. Donc, y prime de 0 est égal à 3 équivaut à quoi غنجي لهنا غادي نعوضو هنا بزيرو إلا عوضتي هنا بزيرو شحال تولي عندك تكون عندك هنا غاسين كاري دو 3 داكور بيتا كوسينيس 0 حيت هنا غاسين دو 3 فوا 0 est égal à 3 كوسينيس 0 est égal à 1 دونك غتبقى هنا غاسين كاري دو 3 بيتا ايتيكال 3 الا بغيتيه بيتا غدير هي بيتا ايتيكال 3 ديفيزي بار غاسين كاري دو 3 اللي هي الا ضربتي هنا في لو كونجيغي في المرافق يولي عندك هنا غاسين كاري دو 3 داكور هذا هو لا سوليسيون ديال هاد ليكزرسيس دابليكاسيون alors la solution particulière de cette équation différentielle est la fonction y définie par y de x est égale à racine de 3 sinus racine de 3x. D'accord? Et هنا غادي تعوض بيتا بلا valeur ديالها. هذا هو la solution particulière. Ok? Bon, comme d'habitude, toujours, je vous laisse un exercice à faire, Inch'Allah, un exercice d'application à faire pour la séance prochaine. Donc, غادي نخلي لكم واحد exercice واحد التمرين تطبيقي ان شاء الله اللي غادي تحاولوا تفكروا فيه ان شاء الله وتخدموه ريتما ان شاء الله ندير لا كوريكسيون ديالو ان شاء الله في لا سيونس ان شاء الله بروشين. دونك هاد ليكزرسيس دابليكاسيون تقريبا سيميلير à l'exercice d'application précédent. D'accord? Donc, هنا تقريبا كيتشابه مع داك l'exercice اللي خدمناه. Il suffit tout simplement de bien réviser les règles اللي عطيتكم دابا. ان شاء الله غادي تمكنوا انكم باش تجاوبوا على هذا l'exercice بكل سهوله وبكل يعني اريحيه. La première question, c'est résoudre les équations différentielles suivantes. Alors, on a deux équations différentielles à résoudre. D'accord? La deuxième question, déterminer dans chaque cas
une solution particulière qui vérifie les deux conditions suivantes. يعني في كل حالة غادي تحددوا بعد ما غتلقاو لا سوليسيون جينيرال غادي تحددوا ليه لا سوليسيون بارتيكوليير. داكور اللي كتفيريفي لكم هاد لي كونديسيون هذا مع هذا. داكور. Bon, je vous remercie pour votre attention. N'oubliez pas toujours de visiter le site www.mat240.webnode.fr pour recevoir toujours les nouveautés. من أجل دائما التوصل بالجديد يجب عليكم إن شاء الله الاطلاع دائما على قناتي على اليوتيوب، كما يمكنكم الاطلاع على صفحة الفيسبوك للموقع الإلكتروني www.mat240.webnode.fr. ولمزيد من تساؤلاتكم عبر البريد يجب طرحها إن شاء الله عبر البريد الإلكتروني uminuna@gmail.com.